Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Riki Nofra Alvarez Dan saya Samsudin. Kami berdua di sini akan mewakili kelompok kami yang beranggotakan Muhammad Iqbal Aditya Putra, Muhsin Holis, Gaga Hardika, dan Alvina Damayanti. Baik, di sini kami akan mempraktekkan bagaimana cara membuat kabel jaringan komputer, yaitu kabel yang bertipe strike atau satu arah. Oke, di sini kita akan lanjut ke videonya aja. Enjoy. Kita sudah menyelesaikan menyusun warna strik, dan di sini kita akan memotong dan merapikan kabel tersebut dengan menggunakan gunting. Ya, sudah rapi begini dengan susunan kabel strik. Terus kita ambil pin konektor RJ45-nya dan kita masukkan sembari kabel susunannya masih teratur dengan sesuai warna kabel strik, dan masukkan seperti ini dan dimentokkan sampai ke dalam. Sudah itu kita ambil tang krimping dan memasukkannya ke dalam lubang tersebut yang sudah ada di sana. Sesudah itu masukkan kabel tang krimping ke pin konektor dan tekan sampai dia berbunyi. Di sini kita akan menekan tang krimping ini. Ntar ada bunyi tak gitu ya. Di sini udah terpasang dengan sempurna sebuah kabel straight dengan susunan begini, dan di sebelahnya lagi sudah juga terpasang dengan susunan yang sama.